Hei, itu, eh. Hei. Woi. Bisa, bisa. Woi. Eh, semangat kaka nonton. Bisa. Bola gawang, bola gawang. Ajak pecah dobol kembali. Ayo, barang-barang itu. Ini siap. Ada. Jang. Jang buru-buru. Iya. Ih. Bola, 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 bola. Lagi. Terjadi pergantian pemain. Dari Redox keluar Rima nomor punggung 8, masuk Fidel nomor punggung 14. 8 yang WH tuh? 8 ini? Iya. Bola gawang. Macam bagus datang seperti ini. Bahaya. Ada. Asing deh. Bola gawang. Awas. Tarang dulu. Tutup dong. Duduk. Bola gawang. Bola gawang, bola gawang. Turun, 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 turun. Gol pertama dari Redok FC, Fidel yang memegang bola, skor menjadi 1 sama. Bola gawang. 0-0 di balakang itu. Tambus-tambus. Akang maso bawa apa kapa e? Maso bawa apa kapa e? Bola tadi. Tadi 14 sambut tuh. Iya, orang pele bagitu biasa terus. Lolos. Datang. Hei. Habis. Itu dia, om dua. Mundur, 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 mundur. Tutup. Bisa, bisa. Hai, dua. Stop bola, stop bola. Bang. Awas. Bagus, bagus. Tutup dong. Begitu datang bahaya. Bola takajua. Tutup. Lagi, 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 lagi. Mundur. Masih, batul, batul, batul. Batul, batul. Masih suara. Satu muka. Ya lama, eh. Ya lama. Iya, bagus. Duduk pula, duduk pula. Oke, lari. Weh. Tangan siapa? Jaga, jaga. Bola, bola sini, bola sini. Dorong, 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 iya. Jaga, jaga. Bola gawang. Turun. Bola di sini. Dua. Terjadi pergantian pemain dari Skon FC keluar. Dalam, ah. Tahan, tahan. Bola gawang, bola gawang. Pulang sana, serius. Bola gawang. Osi. Bola gawang. Tahan. Satu, satu. Pas, pas, pas. Gol kedua dari Sky FC. Roni dengan nomor punggung 25, skor berubah menjadi 2-1. Su abis, su pas, pas waktu. Pas 20. 1 menit lah. Nah, sudah. Aduh. Bola gawang. Ah, sudah. Ada, ada, ada. Mundur, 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 mundur. Bola, bola. Habis, habis. Ada, ada, ada. Ada, ada. Berakhirlah pertandingan di malam hari ini antara Redok FC dan Squam FC dengan skor akhir 2-1 yang diunggulkan oleh Squam FC.